Ah oui. Oui, t'arrêtes là, ma petite fantaisie, oui. Oh. Hé Marine, viens. Il y avait Karen et une fille, on entend tout. C'est quoi? Babyphone, j'ai planqué l'autre sous son lit. Oh, il lui fait le coup d'artiste lover. Oh oui, mon petit Stéphane. Oh. Je t'ai déjà dit que je me sentais trop bon. Là? Non, là. D'accord. Non? Là, baby love, oui. Non. Ah non? D'accord. Oui, d'accord, là. Ok, plus bas. Oui, je t'aime. Et c'est encore une vieille grosse. Elle a mis le GPS. Chut, t'es folle, si elles nous entendent, elles vont être frustrées. Il y en a une qui fait jamais l'amour et l'autre qui est homosexuelle. Eudes, faut que t'arrêtes avec tes poèmes à la Herbert Léonard. Mais je croyais qu'elle rigolait parce que tu leur racontais des blagues, moi. T'es pas dans Hélène et les garçons, hein. Si ta bite, elle est proportionnelle à tes dents, tu risques pas de leur faire mal. Tu peux y aller, hein. Oui, mais t'as vu sa gueule? Elle a juste envie que tu lui enlèves les toiles d'araignée. Bon, ça va, elle avait des jolis yeux. T'es pas en train de baiser ta petite sœur, Eudes, d'accord? T'arrêtes les déclarations, tu la prends, tu la démontes. La reine des bites à piles n'est peut-être pas la meilleure conseillère non plus. Ah, ce que je t'ai mis. Dans ta vulve, Sarah Connor. Yes. Ramène-toi, il y a Elisa qui est avec Lucas. Oh, trop bien. Ça s'organise. Ça va peut-être la détendre. Oh, tu m'étonnes, elle doit plus en pouvoir de la chatte. J'espère qu'il va casser les pieds du lit à force de la ramoner. Qu'il va la noyer sous des litres de sperme. Quelles sont les dents du fond qui baignent? Opération... fission. Opération dans le fion. Ça commence. Déjà? 3 mois. Mais elle fait chier avec son Terminator. Ah là, j'en peux plus, hein. Faut qu'elle se trouve une meuf. Hein. Ils me cassent les couilles avec leurs travaux.